it's not worth the pain. I'm sorry for all things that I've done. To know like I do, it's the right thing to do. But why it felt so wrong? Is this what we want? Perjalanan menuju galangan kapal ikan teri. Perjalanan ke galangan kapal ikan teri. Ini motor kan ya. Saya lihat orang motor Eropa depannya kan visornya tinggi tuh, ya kan? Visornya kan tinggi tuh. Ya, kupingnya kan apa sih norak banget itu, visor tinggi udah kayak motor kawal aja, kayak motor chips, kayak motor polisi. Ternyata fungsional banget, itu bernampok gitu efeknya. Karena sok nggak tahu fungsinya apa ya. Semua visor memang buat nangkep api, cuma masa angin doang kayak gitu sih. Ya, motoran malam-malam dari Jakarta ke Lampung udah dingin gitu. Cuma segitu aja harus begitu, jadi apa ya? Kayaknya mengurangi estetika. Masuk terowongan lagi. Motor bagus-bagus, headnya begitu masih bisa kasih visor slip gitu. Harus bikin estetika. Mana sih kalau harus bagusan naik motor dua? Masa mau naik motor profesor lo bikin head motor udah sebagus ini, wah ditambahin visor tebal yang betul-betul buat mata aja ganggu pandangan. Di sini begini dia. Coba tebuk dong. Iya loh, rata-rata yang di jalanan cewek semua loh. Kalau tempat kerjanya cowok doang aja. Di galangan cowok yang muter-muter di jalan tuh cewek semua. Ini cowok ini buat gue tuh cocok tuh, yang buat bisa masuk langsung nganterin. Hah? Iya, jalan kecil aja. Wah, ini dia, kita sudah sampai galangan kapal. Yang makin aja kecil banget di sini. Banyak tuh. Iya, ya model-model begitu di sini kumpul motor Fiat. Ikan teri.